La ta'kulul haram, wa la ta'kulul haram li ahlikum. Jangan kamu makan makanan yang haram. Wa li ahlikum, dan jangan engkau berikan makanan haram kepada anak dan keluargamu. Kenapa? Karena makanan haram, minuman haram, péng hareuem identik dengan neraka, neupeugah. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Wajéb di ateueh ayah, bebaskan dirimu, wahai laki-laki, daripada api neraka. Kalau kamu sudah berkeluarga, Allah mewajibkan di atas ayah kepala keluarga, bebaskan dirimu dan keluargamu, jangan sampai mereka jatuh dalam neraka. Nyoe peurintah Allah. Geutanyong lé ureuëng bak watée nyan, bak ulama-ulama. Watée Nabi ka wafeuet, sahabat ka abéh wafeuet. Kiban cara tajaga aneuëk bak apui nuraka? Di antara nyang menjawab pertanyaan nyan, na kheueh Sufyan Suri dalam kitab Yawaqit Jawahir, neujaweueb lé beliau, artinya neunakal lé ulama-ulama dudoe dalam bahasa Melayu. Na ureuëng teumanyong bak Sufyan Suri, "Wahai Sufyan, wahai Aba Abdullah, bagaimana caranya aku menjaga keluargaku daripada api neraka?" Geujaweueb lé gobnyan, "La ta'kulul haram, wa la ta'kulul haram li ahlikum." Jangan kamu makan makanan yang haram. Wa li ahlikum, dan jangan engkau berikan makanan haram kepada anak dan keluargamu. Kenapa? Karena makanan haram, minuman haram, péng hareuem identik dengan neraka, neupeugah. Soe peugah? Kon gobnyan peugah. Nabi nyang peugah, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Siapa saja yang telah memakan makanan yang haram secara sengaja, tacok ata gob ataupun kon ata gob, ata nyang na lam donya nyoe tapi geupeuhareuem dalam agama, geupeuhareuem lé Allah, tacok lé geutanyoe tapajoh, ata nyan hareuem. Tacok ata nyan tajok keu aneuëk, ata nyan hareuem dalam agama. Uroe kiamat, meunyoe hana iteubiet darah nyang jeuet dari makanan nyan, meunyoe hana iteubiet lom darah lam tuboh tanyoe sampai jeuet keu manyét, mantong na darah daripada makanan hareuem, minuman hareuem lam tuboh tanyoe. Uroe kiamat, singoh Nabi peugah, beurangkaban le ibadat tanyoe peubuet, teutap nuraka ilée tamong. Brat teuganggu. Tayue jak beuet droeneuh keunoe pakon, ngat jeuet tamusyawarah, ngat jeuet geulapor lé gurée. Ék na ka perkembangan pendidikan aneuëk droeneuh inoe? Meunyoe hana tem jak gagal beuh. Nyoe tapeugah nyoe karena ka lheueh teujadi. Barokon hana tapeugah haba meunoe-meunoe. Hana tapeuwajéb jak beuet jak. Kadang-kadang geuh na jak beuet ho laén, neukeubah watée hai bang simalam. Deumi aneuëk neuh, nyang cukôp jai ka tapeuhabéh péng. Boh droeneuh nyang agam-agam, neusibayang syara meutuwah. Mandum tanyoe nyang sigohlom tameunikah, watée lajang-lajang teujameun. Hék that teungku bak tamita jeulamé untuk talumpok ma jih. Nyoe boh, nyoe lakoe-lakoe droeneuh, bék neupike hana susah geuh untuk geumé jeulamé keu droeneuh. Irumpok jeumot geuh. Walaupun uroe nyoe beu siet. Watée karab jadeh nikah ngon droeneuh, neuheun-neuheun geutem jak kuah. Han sép jeulamé, wa manyam treuk. Han sép peunuwoe. Bang, hék that bak tamita jeulamé jameun. Bak taneuk mita keuturonan. Neupeuseubab lé Allah beuna ma ilée. Sehingga bak tameunikah, raya that peujuangan. Watée aneuëk ka geubri lé Allah keuturonan ka na. Hék bak tapeuseulamat aneuëk. Kadang-kadang óh watée meulahirkan jih jameun, bak tapreh jih jak u donya. Siat-at payah tatamong u rumoh sakét. Mak i kureueng sehat, bahkan payah operasi lom, payah bayeue. Óh lheueh nyan hana ié susu lom, payah tabloe susu. Padum habéh biaya. Watée jih ka raya ban saboh talambong lam nuraka. Pat tapeuduek pikeran geutanyoe syara meutuwah.